Djaweps anochi lo tin e tremendo Car and Bike Show combina cu e unico dia di inscripcion aki na mes na Balashi Beer Garden, cuminsando for di seis or di tardi te cu dies or di anochi. Inscripcion ta di shete or pa dies or, e unico dia di inscripcion. Dus coredornan corda asisti pa bo inscribi pa bo ta den e evento djasabra. Bari cushina lo ta bon surti, ambiente lo ta den encargo di Beats Entertainment, MC Moto lo ta e manera semper, cushina lo ta den encargo di Jelrick Racing. Ta djaweps, djasabra nos ta bay over pa loke ta trata e dia principal cu tur hende ta warda riba dje pa lunasnan largo cu ta The Real Deal su fecha mes 28 di september. Porta ta habri un or. Tres or nos a start sali, entrada ta dies florin djasabra pa mucha y 12 aña bay riba lo ta 25 florin. Djaweps bo por cumpra den prebenta 5 florin y 10 florin y 20 florin den e caso aki 5 florin pa mucha y 12 aña bay ariba lo ta 20 florin djaweps na e Car and Bike Show. Evento manera bo bisa ta start tres or, careda ta start caredanan di drag. Y ya caba pa despues di shete or di ocho di anochi shownan ta cuminsa pa loke ta trata e ride along di Louie hunto cu Javen cu ta encarga pa e ride along y combina cu e tremendo show di Jet Smart Car di Billy Rocket Racing. Hey Aruba, thanks for having me. This is my Jet Not So Smart Car. And what we got here is a 2,000 horsepower. It's actually 2,060 horsepower. So it has a 2,000 horsepower jet engine, a T58 dash 3, and then it has the original three-cylinder 660 horsepower Mercedes engine. And we're going to be running it this Saturday at Destroyer Jason G's Racing, the real deal. And it's going to be the real deal with big fire, big fun, and there's not going to be a bad spot in the place. I'm going to do a thrill show that has every seat in the place feeling the ground pounding and feeling the big flames. It's going to be a great time for all to have. So basically, with the 60 horsepower Mercedes engine, you can just drive the car around the whole day, and when you need, just start the afterburner and start going fast. Exactly. So if you look on the back there, the plates, Jet Car, Colorado. So it's the best little vehicle to pick up the groceries at the end of the day, get all kinds of looks. But absolutely, street legal, and I drive it all the time. Cos ta bira cayente, sende mes mes, making history, un dia mas manera Bella bisa tambe, pa prome biaha den historia di Aruba y tambe area di Caribe completo, Jet Smart Car, kiermen wak pa bo t'ey pa bo mira e accion aki, cos ta bira heavy, tambe tin e caredanan, tambe tin e parti di drifting, e ride along, kiermen cos ta bira heavy, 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 corda bon djaweps, nos ta warda boso tur na Balashi Beer Garden, e unico dia di inschrijving y a la vez tambe Car and Bike Show, den cual bo ta cumpra bo kaartje di entrada pa mucha 5 florin y hende grandi 25 florin. Porta ta habri 1 or, 3 or en punto nos ta ranca sali, cu drama tras di drama, cayente, keda cayente, sende bay, ta p'esey edicion aki yama Candela Grandi Edition. MC Monti Demo System, riba mic, ta abo mester t'ey, bingo bo juk, bashi, yene cerca nos, kakelux ruman.